ba ben kap ni thɛɛdu ba ji̱ naŋ i̱ yɔ ji̱n ri̱i̱t ba ji̱ naŋ in thɛɛdu kɛɛl ba thɛɛdu näk ɛ ti̱i̱n thi̱n ɛ bi jiaŋ ji̱n kä ba ji̱ duäc. Mɛ bi ɣɔɔ kɔn thuk kɛ naŋ. Bi nɛɛkiɛn ti tin la caap bi kɛn jiɛn bi kɛn mɛc pal tenikiɛn kä cikɛ mɛc kɔn kɛ bi caap ku la bä bikɛ rɔ ben moc gua̱a̱th thiee kɛ mɛ bikɛ ben pɛc thi̱n kɛ ɣɔk ba wee ca ɣɔk pɛc ŋa̱t caap bi wä luɔc jɔk kum. So ja̱ŋ ɛ gua̱n ciɛŋ mi jiɛɛk. Mɛn kuay lat ti diaal tɔ yɛn ji̱ mac wut ɛ kɛn yɛn nɛy tin jiɛk tin yɛr gaa jaak gua̱a̱mɔ tin jak nɛy diaal jaak cäŋ mëë na thia̱a̱c ta̱mɛ ji̱ no̱o̱ŋ cuk thia̱a̱c ti puɔ̱nydun. Kä kɛn yɛn nɛy tin ŋot in ta̱mɛ ni in tɛ̱̈ɛ̱̈ ŋot yɛn ɛ kɛn yɛn nɛy tin ku kumɛ support kumɛ mi näk nuɔɔrä tin kɔ̱kiɛn. Yɛn kɛ cikɛ yɛn nuɔɔrä kɔn cikɛ kɔn nuɔɔrä kɔn ji̱ mac wut. Bi kɔn wä te ni göl wä mi ci kɔn wä. Ɛn ni kɔn wuni ruacnɛ gɔaa. Ruacnɛ gɔaa banɛ nyuur banɛ thuɔ̱k banɛ lat nɛ mɛ bɛ kɔn moc kɛ riɛk. Kɛ ci kɔn bi pa̱a̱th ni nuɔɔrä. Ciɛŋ kɛl wä nuɔɔrä pa̱a̱th ci kɔn bi wä kɔr ja̱a̱n. Ja̱a̱ŋ canɛ cu nɛn cikɛ na tuk in ta̱mɛ ci kɛn yu tok kä wiaa kä nɛɛkun kä nɛɛkun lo̱k ɛn ɣöö bäkɛ kä control lo̱k ɛn ɣöö ŋun kɛn mɛc wiaa ruacɛ kɛ. Cɛ jɔɔc ɛn ɣöö mi wä kɛ ruacdan ben thɔl ɛn ɣöö thöp kɛ mɛc i̱ bic gua̱n tɛɛr lɛl wa bɛ liŋ kɛ ɣöö ca bä nhɔk ɛ nɛy ti pɛl ci kɛn mɛckiɛn bi thöp ɣöö ŋa̱c jɛ go̱o̱r ni ɣöö ba na bɛ näk ciɛŋ kɛl. So mi wa ruacdiɛn bɛ lo̱k bɛ cua jɛn fail ɛn bi yio̱w cu thil thɔ̱ŋ mi thil rial ba ka̱m kɛ. Mi nyuuth ɣöö kɛn nɛy ti ka̱ŋ kɛn na nööŋ kɛn na riɛt ti bi jiɛɛŋ bi na bɛ moc riɛk kɛ ɣöö bikɛ yio̱o̱kiɛn jek. Mɛ la na lät yɛn i̱ wan ni ciaŋ wan kä social media. So kɔn go̱o̱rɛ jɛ banɛ nyuur banɛ ruac ɛ gɔaa banɛ mɛ la thuɔ̱k. Ɛn bi kɔn nyɔk mat kɛ nuɔɔrä banɛ car. Ɛ nyɔk jɛn go̱o̱rɛ car mi ko̱k ko̱k mi thil kac. Kä kɔn ji̱ mac wut. Ɛ wuɔc ni ɣöö ŋak ɛ watdä ala ji̱ ŋa̱t ɣä tɔ̱tɔ̱ nɛy ti ci wä ko̱k tin ci wä kui̱ ja̱ŋ cikɛ wath. Cikɛ wath ala ley ci rɛ mɛ la jiök ɛ wath bi tha̱a̱ŋ jiöön ɛ kɔ̱kiɛn ɛ jɛ bɛ kɛ cam. Cikɛ wath ala ley la ci kɛn kɔn guic ala nɛɛkiɛn täm. Ɛ jɛn kuurɛ jiɛn ɛ waat wä na mak kä ro̱o̱ nɛ jiɛn ɛ waat cikɛ ja̱a̱ŋ kɛ nuɔɔrä. But kä nuɔɔr wee jiɛn kɛ wä kɛ nuɔɔr ɛ kɛ wä kɛn kuɛndiɛn mac kɛ wä tetdiɛn kɛ mac. Kɛ pressure ca ka̱m kɛ ja̱a̱ŋ kɛn ideology ja̱a̱ŋ kä. Mi nyuuth ɣöö ji̱n ji̱ raan mac wut ɛmɔ mɛ bi ruacdä liŋ ɔ. Mi ji̱n ŋuɛ̈t mi thuɔ̱k mi ŋäc ŋɔak kä ji̱n ŋäc jɛ gɔaa ni ɣöö ji̱n nuɔɔrɛ thilɛ gua̱a̱r dɔ̱diɛn bi thi̱n. Kä ti̱ti̱ ti bä lat ti liŋ kɛ gɔaa kä wi̱c ji̱th. Mɛ nhiam ɣöö bi car ɛ gɔaa, bi car ɛ gɔaa kɛ car ɛ ko̱k ko̱k bi rɔɔd thiec ji̱n kärɔaadun ɣöö ɛn ŋu, ɛn nuɔɔr. Kä mi ɛn nuɔɔr ŋu naŋ kä ben a lar ɔ ɛn ja̱ŋ ku ja̱ŋ ciɛ mal näk ɔ kä nhɔakä jɛ bɛ ben support. Kä mi ɛn nuɔɔr kun ɛ mɛth kɔn ja̱ŋ tɛ cieŋ kɛl kun ɛ bɛ thuk cieŋ kɛl ku ja̱ŋ lɔ loc ro̱o̱l. Ba wä nhɔk bɛ wä ben ba wä ben naŋ kä mac wut kɛ koth a ja̱a̱ni ci wä mi go̱o̱r ɛ kuäär kɛ wä yɛn ci jɛ bia jɛn commissioner bia kuäär an bi kɔn a go̱o̱r ɔ. Kɛ commissioner dee ku te cuɔ̱ɔ̱ŋ dɔ̱ di ran kɔn naŋ ɛ cap in nhɔk ni ram. Commissioner jɛn bi kɔn diaal rɔ̱ŋ thi̱n kɔn gaat mac wut diaal. Thil ram bi lɛ wä Malakal. Koc run mi wi̱i̱ wä Malakal ba yɛ wä thiec. Kɛ ɣöö Malakal bɛ ka̱n tini kɔn da̱ŋ ŋuan diaal bɛ kɛ mat. Bi luŋ cuk te thi̱n, bi ji̱ Nathir te thi̱n kɛ ji̱ Ulaŋ. Ba ji̱ thiec ji̱ kɛn kɔ̱kiɛn ji̱ nɛ ji̱ raan mac wut ɛ kä bɛ yɛn kɛ yɛn ja̱a̱ŋ. Ku wä kɛ ja̱a̱ŋ kä wee nööŋ. Ja̱a̱ŋ ŋɔɔk kɛn tini wer ber kɛ kɛ. Bi kɛn mi nööŋ la kɔm, la mɛ dee kɔŋ dee jɛ kɛ Malakal. So gua̱a̱ mɔ bi cuuc, my friend. Bi cuuc kööp wä dee ja̱a̱ŋ dɔl jɛ dee jiɔ̱ɔ̱ŋ ji̱ ŋa̱c ci jiök kä nɛy mëëdan tëë diɛl ya tha̱a̱ny contract mi ya tha̱a̱ny ba i̱ ben moc kuäär ja̱a̱ni. Bi wä cɔt ɛ mëëdan ɛ kun ɛ support ba i̱ jiök ni ji̱ ja̱a̱ŋ kum mëë ku yɛn support ni kɔn ja̱a̱ŋ lo̱k nɛy. Nɛy dee ku kum support nɛy dee cuäär ɛ kɔn i̱ rɔ mat kɛ Salva Kiir Mayardit kɛn mi nyuɔ̱n ɣöö ɛn ta̱mɛ mi Salva fail ɛ mi go̱o̱rä kɛ ca go̱o̱rä ɣöö liɛŋ ruacdiɛn. Kä ci nɛy dee wun support ni ji̱ kɛ ɣöö te nɛy kɛ gaat mi tëëkɛ mi bäk kɛ kui̱dä mi a ka̱m nɛy kɔn ja̱a̱ŋ kä Malakal bi nɛy nööŋ ni gatdä thi̱n. So nɔmɔ irun thiec ɛmɔ bɛ wä bɛc kɛ bɛc mi jiääk bi raan wiaa ben ruɛy thi̱n kä bi wi̱cdu kuɔl piny. Kuël ɛ go̱r ɛn ɣöö kɔn banɛ ruac ni te at that time ci kɔn, we are too late. Kɛ ɣöö mi wä nuɔ̱ɔ̱ri jɛ mal lua̱ŋ ɛ pɛth kä ban thil tet thi̱n bɛ jiääk bi thiec ɛmɔ bɛ te thi̱n. Ŋa̱cni ɛ gɔaa nɔmɔ jɛn kuac lɛ jiök carɛ carɛ gɔaa kɛ cärɛ ko̱k ko̱k. Ti thil ji̱diɛn ɣöö i̱ ta̱a̱ wat mi tekä ŋa̱t mi tekä kumɛ i̱ cɛ wee ti kuäär go̱o̱rɛ kɔn kuäär raan kuäär ti luɔt ti lar ti na la kadam ni ja̱a̱k ti thil bo̱o̱c. Ti thöm bi kɛn luäk na nhiam wä wec kɛ mi dun jiääk. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö ji̱n thiec ro̱o̱dun kä ɣöö kɔn puc mɛ ku kɔn bä raar ɔ kɛ bɛɛr lualdan kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit mi a lo̱k ɛ nɛɛkiɛn a lo̱k nɛ pa̱ny kä Awil ɛ wath kumɛ do̱ldan kä Awil te thilɛ jɛ ca cak la̱th nɛ Awil kul tekä Warrap State. Ca cak lath nɛ cäŋ bi̱i̱kɛ kum mi lual mi dɔ̱diɛn mi ka̱n gɔ̱r SPLM-IO bɛ ca lo̱k nɛ kum mi do̱l wi̱i̱ ran ca gɔ̱r la dia nakä ni ji̱ ji̱ ŋa̱t ji̱ wec. Ca Salva Kiir ca lo̱k ja̱a̱ŋkiɛn diaal. Wa thilɛ ŋa̱t mi lat thilɛ mi cɔal ni ɣöö dee rɔ cuŋ ko̱r lɛ cuɔ̱ŋ mɛn ku gɔaa dee ku lat ja̱a̱ni mɛ cɛ päl ti run diaal run 13 kuäär ɣä. Ni kɛ 2013 thil mi lat wä wec mi dun jiɛɛk. Ko̱r lɛ ben cuŋ bɛ ku lat naŋ kɛ dun daa thiak liaak. Kä wen jiɛɛk wec kɛ mi rɛɛ ben rɔɔd. A ca liŋ tëëkɛ Salva Kiir Mayardit mi lat kɛ cuɔ̱ŋdɛ wanɛ ca päl bi ben cuŋ kɔn. Kɔn nɛy dee kulɛ näk. Mëë na näk ɛ ta̱yɛn dɔ̱ nɛy dee nak ɛ cikɛ näk ja̱a̱. So yɛn go̱o̱rɛ jɛ bia ro̱dun thiec ɛ gɔaa na ci na dɔ̱r kɛn diaal bɛ thil nɛy ti tɔt ti tik ŋi̱dhiɛn ti bi na jiök ɛn lat kɔn mɛ jiɛk. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛ li̱w tëëkɛ ti ram ɛ do̱riɛn, ti ram ɛ do̱riɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w mɛn in liŋ li̱n the bo̱o̱r tëëkɛ ram ɛ wecdiɛn kä ŋäc jɛ ɛn ŋak mi do̱ra origin dɛ ɛn ɛmɛ nɛn. Kɛn origin kiɛn kɛn kɛ bath ɛn mɛ lɛt kɛ kɛɛl. You know, the same to ji̱n ci origin ci dee bath kɛ kac. I̱ kɛ i̱ Salva Kiir rɔ kuäär kɛ walɛ bi kɔn ril la ja̱a̱ŋ run ku Salva lɛ wä jiɛɛn bi kɔn ku lɔ duɔth la nuäär kua ban ŋuɔt bi kɔn ja̱a̱ŋ dɔ̱diɛn i̱ ben ɛ guɔ̱ɔ̱r i̱ kɔn ja̱a̱ŋ ji̱ kɛɛl. Kä mɛn bi kɔn ruɔc kä ɣöö dee kɔn ja̱a̱ŋ ba ŋu kä kɔn nuɔɔrä. So yɛn go̱o̱rɛ jɛ bia ruac ɛ gɔaa, especially yɛn nɛy ti kɔn la ŋuɛ̈tni tin yɛn ci gɔ̱a̱r. Ɛ yɛ ca mislead ɛ dɔŋ ja̱a̱ni ti leny yɛn kɛ gɔ̱a̱r ti yɛn kɛ PhD ni ti tha̱a̱ŋ run ɛ master. Kuay lɛ yɔc ɛ ja̱ŋ kä yɛn lät yɛn ɛ thuɔ̱k. Mɛn cia kulɛ gɔ̱a̱r ja̱a̱ni kä gɔ̱a̱r ɛ wa rip kɛ ni pɛl kɛ jɛ. Kä pɛl ɛn ci Kuoth ɛ cak yɛn wen ja̱a̱ni mɛ kuay lɛ yɔc ɛ ram mi pɛl ci yɛ mɔ mi car mi guɔ̱p dee mi car ci yɛ. Te ni kɛ jɛn the same environment lät ɛ yɛ kä mi cɛ la̱t mi ɛ rɔɔth kɛ tuäk guiy yɛn ɛ thuɔ̱k. I̱ mi gɔaa. So yɛn ji̱ Maiwut ruacɛ gɔaa. Ruacɛ gɔaa. Mɛn dɔ̱diɛn ruac in dɔ̱diɛn ruac mi dee wä kä nɛy tin Gaa-jaak tin te kä Western world. So yɛn Gaa-jaak diaal te Western world, especially yɛn nɛy tin te kä forum ni tin ca kuany kä GCA community kiɛ Gaa-jaak community ni wä bia kuar. Ɛn cɛn mɛn lät yɛn cɛn nɛn kualɛ kui̱c mɛn lät yɛn dɔ̱r lät yɛn nyinkun cɛn kɛ dee ŋa̱c bä duni ɣöö go̱o̱r ɣöö a jɔc ɛ gɔaa ni ɣöö yɛn kuar panykun mɛn lät yɛn, mɛn lät yɛn. Mɛn banɛ la̱t in gua̱a̱k kä Western world kɔn Gaa-jaak ku wecdan ku dak. Ca kɔn control ja̱a̱ŋ kui̱c mi ca kɔn control bɛr nakä naan ciaŋ. La nakä raan ba dɔl jɛ thil ram gɔɔny ci naat dual kɛ bɛr kɛ go̱o̱ny kä dual nakä kɛ ko̱r. Gua̱a̱k mi kɔn dual ja̱a̱ŋ yɛ wecdan kɛn kɛ kɛp kua lip ni ɣöö cieŋ ya wi̱i̱r kɔ̱kiɛn kɛ ba ciaŋ jiɛk cu tok. Mɛn banɛ ku la̱t kɔn ni te Western world wanɛ ɛŋu? Especially yɛn nɛy ti kut tekɛ community ni la kuar. Mɛn banɛ la̱t ɛŋu? Ko̱ in influence kɛɛliw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ nɛy diaal ɛ bum tɔ bum kɛ kɛ nɛɛkiɛn te ro̱o̱l. Bum Lɔw kɛ nɛɛkiɛn te ro̱o̱l. Bum Gaa-jiök kɛ nɛɛkiɛn te ro̱o̱l. Bum Gaa-guaŋ kɛ nɛɛkiɛn te ro̱o̱l. Kɔn Gaa-jaak kɔn nɛy in te gua̱a̱m. Mɛn lät kɔn ɛŋu ko̱ kɔn factor kɛɛl kɛ la̱t kɛ mi. Riwdan cikɛ thia̱cni ro̱o̱l ɛmɛ ko̱ thuɔ̱k ba la̱t. La kɔn ci kɔn bi tɛɛ duɔr kä kɔn wär gɔaa ni banɛ li̱w kä lat kɔn thuɔ̱k kɔn canɛ thia̱c ro̱o̱l mɛ riwdan kɛ li̱w ɛ thia̱c di̱t kɛ li̱w kulu. Wä na community wä na duɔl te na muɔ̱c muɔ̱c ni ca thuɔ̱k ca lat. Mɛn bi kɔn kul lat kä guic kɔn wi̱c kä kɔn ci kɔn ben ro̱o̱l mɛ waŋdan ci rɔɔdɛ bɛ lɛp. Canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö freedom mi gɔaa. Canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö gɔɔy kua̱r kuäär mi gɔaa mi lät wec gɔaa köl anɛy ti kɔ̱kiɛl akɛn benefit bi raan nyuur cɛ mi kul nyuur Western world. Nyuur duëël gɔaa cieŋ bi̱i̱ gɔaa ti gɔaa la̱tdu thil ram thiec jäli kɛ wäär. Ɛ jɛn ɣöö gɔaa kuäär. Dee kɔn kulɛ ŋuɔ̱t ku kɔn support ram mi yɛr wec kɛ yɛr mi ca lo̱k wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ku dɔ̱r raan lɛ pek ni kɔn ni te Western world wan. Kä especially yɛn kua̱r community ni. Kɛ ɣän diɛw jɛ mɛ bit kɛ na wi̱c ɔ ca duɔ̱ɔ̱r mɛ te wi̱c ɔ ca luäŋ kɛ jɛ. Ɔ nɛ dee na mobilize ca na luäŋ ti puɔ̱nydun. Ala pany kua̱r i̱ go̱o̱rɛ jɛ yɛn community bä bia liŋ tin te Western world cua kuäär mi la thiac di̱t cua kuany. Wi̱i̱ nath wi̱i̱dun ko̱ bɛ miɛn miɛn piny. Thil thuɔ̱k wi̱c jɔɔc kä jɛ. Bɛ na miɛn piny lät ni bɛ lat ni ti gööl bɛ mɛn kula riɛk nuɔ̱ɔ̱ri cɛ bi lat kä forum. Kä kuäär jɛ la waŋ jɛ la ram la na lɛr new direction bi cuɔth na. Ɛ cäŋ di nɛy pɛl pɛl piny la pal kɛ latdɛ. So mi cɛ wä biɛt bi na biɛt bä. Mi kɛn na mup kɛ duɔ̱ɔ̱p gɔaa bi na biɛt kɛ i̱ yɔ ji̱n wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r lar bi ciɛ dɔ̱ thɛrɛ ni kuäär. Kä dɔ̱ tëëk mi biɛt kɛ jɛ mi pɛm ya ŋi̱n wi̱i̱ dɛ thiac di̱t. Ɛn yɛn mi cikɛ yɛn thiac diɛɛr yɛn kua̱r in te guam, especially ji̱n kuäär in te kä Australia mɛn rɔm Gaa-jaak, kuäär in te kä USA mɛn te wi̱i̱ Gaa-jaak, kuäär in te kä Canada. So yɛn go̱o̱r jɛ gɔaa ni wä banɛ rɔ go̱r. Banɛ rɔ go̱r. Inɔ. Mi ci raan nɛn gua̱a̱ kä social media jɛ kɛ friend request bi ciötdɛ bɛ thac. So kɔn banɛ dhil ruac kɛ ta̱a̱n bi wä wecdan. Kɛn kɛ yɛn thiac di̱n kä yɛn community mɔc rɔɔdun kua̱r kɔ̱kiɛn nɛy tɔ̱ kä wuɔr wi̱i̱ kɔam ca ram mi ci ma nuɔɔr ca bi gɔ̱r ɛn ɣöö bɛ tek kä duŋ nuɔɔrä. Kɛ ɣöö bɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bɛ kɛ disorganize, bɛ kɛ lɛl, bɛ kɛ miɛŋ piny kɛ jɛl a thac ɛn te wi̱i̱n mɛn kun a la kapä kɛ wi̱i̱dɛ. So bɛ na yɔr gua̱a̱ jiɛɛk. Ɛnɔ mi kɛ yɛn nuɔɔri kui̱ yɛn nuɔɔri support, cua support ni kɛ duel ba bit yɛn. So canɛ wecdan canɛ rial kɛ mɛ lat kɛ nuɔɔri diaal a tuɔɔk bä kɔn ɛ ja̱ŋ ɛ election cɛ lät na ca gɔr kä Maiwut kɛnɛ Loŋcuk. Kä ba lat ni kɛn te dan kɔn ni te Western world wanɛ. Inɔ. So nɔmɔ dee lar yɛ. Kä yɛn gaat Gaaja̱a̱ŋ kɔ̱kiɛn tin nyuur la nɛy ti nyuur kä Western world tin thil kuäärä kä te göl kä tin thil community. Please. Ala community jɛn gua̱a̱n ba yɛ ŋa̱c thi̱n. I̱ ruun kul ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r min go̱r ba lɛ thi̱n ji̱ kä ram mɛ ŋa tëë wec ŋu kɛ cia wi̱i̱ kä program ni Gaajaak ca gua̱a̱r ŋäc. Kɛ mi ci ɣöö program bi rɔ introduce bi wec in ti thi̱n bi lar kɛ ɣöö lɔ̱ŋ kɛn forum ni kɔn lat kɛ ni kɛ online. Ba ŋa̱c ɛn ɣöö gat ŋu ŋak kä cie ŋak jaak wec ɛmɛ nɛnɛ. So i̱ ruun wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r go̱r ci bi lan rɔ na lɔ̱ŋ bi la introduction bum bum ba yɛ ŋa̱c ni ɛn ŋak la bä ni ciaŋ mi la ruac. Kä ɛn gua̱a̱r ruac thi̱n ɔ bä kä forum, so ba riɛt, ba mɛn di luaŋ ba luaŋdu ba ŋa̱c thi̱n ɔ kuan, i̱ ruun i̱ duɔ̱ɔ̱r go̱r ba ŋa̱c ɛn ɣöö di luaŋ kɛ ta̱a̱ ɛn liɛŋ ɛ jɔw. Inɔ. The same to ji̱n bä, bi rɔ nyuɔth ɛn ɣöö ji̱n nuɔɔrä i̱ nuɔɔrä. Mi ci bi jal thɛɛr i̱ thɛɛru, kä ci contribution nuɔɔrä ci bi gɔal, i̱ dɔ̱ ti mi bi la̱t kä rɔaadu mi bi luaŋ. So thil mi la luaŋ kɛ thil wec thi̱n, wec di̱t ni jɛn kä puɔ̱ny ran. Di̱t ni jɛn kä puɔ̱ny ran, kɛ wec jɛ la ciɛɛl ɔ kä raan, bɛ i̱ kulɛ gaŋ wecdu mi bum ɛmɛ ji̱n bä bi buɔ̱m. Wecdu mi tëëkɛ security mi gɔaa la gac cia rɔ kɛp gaŋ yɛn rɔ yɛn diaal mɛ ji̱n bi lɔar. Ɛn ji̱n kä rɔaar thil mi bi mi luaŋ culture of selfishness thilɛ lual a gua̱n wi̱i̱ a li̱w baaŋ thil history. Mi nhɔk kɔn rɔ kä rɔ la ci car yɛn ni it mɛ ta̱a̱ gua̱a̱ gua̱a̱ kua biɛt biɛt rɔ kä pal piny a lat ni nyiɛ kään kä rɔaar cɛn ti lat kɛ ti cɛn go̱r. Culture of selfishness thilɛ benefit, benefit ɛ ɣöö yɔn ili̱w bi ɣöö dui thiec kɛ gatdu, gat ŋak. Ɛ jɛn ku la te ram la thiec kɛ ba thiec kar ŋuan. Ɛ gat ŋa, ɛ gat ŋak ŋuŋ. Ɛ ni gueydiɛn. Ŋak ŋuŋ ŋak. Ɛ ŋak ŋuŋ ŋak ŋak ŋak. Ba kul dɔ̱ ba ram ŋuandiɛn ba kul wä jɛ la jɛ ram tekɛ duɔ̱ɔ̱r mi cɛ lat ba. Ɔ, ɛ ka ciɛ ŋak, ɛ jɛn a puc. Ɛ jɛn. Ŋuan kuac jɛ dɛ kɛn ti̱i̱ni ji̱ nath. Kuac ji̱ köth thim laar thim ku contribute. Bi di̱i̱ŋ gua̱a̱m ɔ ti loŋ loŋ ji̱ nam bi duŋdu a lia̱a̱ baŋ. Leny dɔ̱a̱r kɛ dɔ̱a̱r mi cɛ dɔ̱r la ŋa̱c kɛ ram mi dɔ̱a̱r mi lɛ mi ɛ dieth dap a gat bi lɔc na tɛth kɛ ɛ gat pɛl pɛl dap. Dɔ̱a̱r nɔmɔ ba bis bil ti ba ŋa̱c kɛ ji̱. Lany ji̱ ram mi duɔ̱ɔ̱ny. Kɛ duɔ̱ɔ̱ny mi tëë gat la ŋa̱c kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱ny ni nɔmɔ. Ji̱ ram mi selfish mi ci lɛ rɔɔdu bä lɛn rɔ kä rɔ bä lɛn rɔɔdɛ kä. Cɛ duundɛ bi thop kä community cɛ ruacdɛ bi lɛl i̱ pɛlɛ a biɛt kɛ pɛlɛ duel. So yɛn Gaajaak go̱o̱rɛ jɛ bia tɔ̱tɔ̱ bia kɛ liŋ gɔaa kä wä lɔcdun. Lɛl ni rɔ la nuɔɔrä kä lɛl ni rɔ la nɛy ri pɛl. Ruacnɛ kɛ ta̱a̱ lɛr kɛ nuɔɔrä diaal. Cuanɛ bit. Cuanɛ bit. Mi ji̱ ram mi ci rɔ lɛl la Salva Kiir ko̱k bi cu jɔɔc. Nɛy kɔn nɛy ri kɔn ŋäcɛ kɛ kɔn nuɔɔrä canɛ rɔ dan lɛy banɛ ruacdan banɛ lat. Banɛ rɔ jiɛk na wi̱c na ka thi̱n dee wec. Thil ni nɛy ri kukɛ support. Inɔ. So nɔmɔ dee lat yɛ jɔc nhiam nuɔɔrä diaal. Cɛn dee mi lat guɛ kä forum ko ci kɔn kɛn. Ɛmɛ bit kɛ yɛ mɔ. Cia rɔ nyuth naath. Go̱r kɛ yɛ. Nɛy ti kɔ̱kiɛn go̱r ɣöö dee kua̱r dee ŋa̱c bit yɛn tɔ̱w yɛ ro̱o̱dun. Ɛ jɛn bä kɛ kä social media. Mɛn dɔ̱diɛn, ala lɛr ɛn diɔ̱ɔ̱diɛn, wëë kä nɛy diaal tekɛ party ni ti gööl. Ala kɔn nuɔɔrä, nɛ mɛ, nɛ lat kɛ mɛ ja̱a̱ŋ, ɛ mi cɔal divide rule la ja̱a̱ŋ, ci kɔn lat kɛ lat dee dan i̱ lat kɛ jalap. Jalap mëë dan i̱ kɔn da̱a̱k. Cɛ kɔn da̱a̱k kä in most nɛy ti naŋ ɛlɔ̱ŋ kä Junub Sudan kɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ tɛɛt. Ja̱a̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ la majority mi di̱i̱t mëë dan tekɛ nɛy kɛɛl kä damazin kɛn ja̱a̱ŋ. Tekɛ kua̱r kä la di̱i̱ni tɔ̱, tekɛ kä bolis, tekɛ kä tha̱a̱, kä wathaka, kä jalap. Ti mëë kual lo̱k ɛ nɛy pɛl pɛl. Jalap moc ji̱ kuän riäŋi, but cɛ i̱ moc duel gɔ̱rä. Cɛ go̱rä nɔ bi ŋɔak ŋa̱c. Nɛy kɔn diaal i̱ kɔn ilɛl kɛ la yiëë ti kui̱ rɛk la yiëë la ja̱a̱c ji̱n ji̱ sanitation. Mi cɛ i̱ guiy la ku ŋɔak ŋa̱c mɛ thim mi tɔt ŋäc ben ilɛl la yiëë. Kɛ ji̱n gɔ̱rä di̱i̱t. Inɔ. Cɛ nɛy ti cɛ kɛ naŋ cɛ kɛ wä lɛl la di̱i̱ni. Kɛn i̱ ku la di̱i̱t, ti ku la wä ko̱o̱r. Ku jalap la te wi̱c. Kukɛ lɛ tekɛ gɛɛdɛ. Rɔm kɛn yio̱w la kukɛ na la ka̱w yio̱w ba nɛy tëë nyieny kɛn Junubin kärɔ̱ tëë nyieny dɔɔr. Inɔnɔ jɛn ta̱a̱ ni ja̱ŋ lat. Ja̱ŋ cɛ kɔn moc divide rule, cɛ kɔn da̱a̱k into many different small sample. La nɛy tɔ̱ a lɛl bɛ kɛ jiök yɛn nɛy ti ni gɔaa ni yɛn wiaa moc rɔ group dun göl kɛ bɛ ben moc ɛ kuäär tëë kuäär yɛn mɛmɛ ku kɔn party ni lɛl ji̱n dee rɔɔd thiec ni ɣöö tëë ram kuäär. Ci Salva Kiir Mayardit ku ya jiök ɔ lɛl go̱o̱r kɛ ni ŋak kä lo̱k ni Riɛk Macar lɛl ɔ dee jɛ ben kam kuäär mɛ ku lo̱k ni kɛ kamɛ jɛ ja̱a̱ŋkiɛn. Ti kuäär la kuäär thom ku yɛn guic. Kuäär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ci raan a nhɔk ni thop ɛ bat ku ŋuɔ̱t jɛn ku raan la dhal kä ba i̱ käp ɛ ca guic. Kömi ŋuɔ̱t tiɛt kɛ bi ca kac nhial ba i̱ käp bi te riɛk bi kulɛ go̱o̱r bɛthɛl bi te riɛk wee rɔ maath. Ci ɣöö nhɔk thom ni. A ci Salva Kiir mi ŋäc yɛ ci ŋuɔ̱t dhɔl cɛ dee min ka̱m raan kä yɛ ci rɔ moc party mi dɔ̱ŋ köö i̱ ben ci ji̱ raan a i̱ ɣöö ja̱ŋ kuäärä cɛ bä ka̱m yɛ. Ku kɔn te run di kä lo̱k ɣöö lat kɛ election kä ca party ni diaal ca kɛ lɛl. Therefore kɔn nɛy ti la nuɔɔrä go̱o̱rɛ jɛ banɛ mat kä party kɛl kɔn diaal raan ci te go̱l kä. Kɔn diaal mat rɔ kä party kɛl a te ni ɣöö bi dee jɛ bä te thi̱n kɛn SPLM-IO. Köö mɛn bi tekɛ rɛw ɛ tɔ̱ ɣöö dee jɛ bo̱r latdɛ ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ nä gaat tɔ kɛn naŋ ɣɔk mi cikɛ wec däk bi kɛn ɣɔk naŋ bi kɛn gaat naŋ köö cikɛ ji̱ ŋa̱t cikɛ ji̱ kɛn non politician. Yiëëth na yiëëth kɛ ja̱a̱ŋ köö mɛ la ja̱a̱ŋ diec ni te bo̱r wi̱i̱ anɔ ɛ ba wec ben däk ba tiec waŋ. Bi the same to mɛn bi kɛn lat. Yɔn ci kɛn wä kɛ tuundiɛn kä cikɛ wec jek bi kɛn däk bi kɛn tiec kɛ cua̱th kä bi ɣɔk naŋ köö dee jɛ bo̱r ci lat ja̱a̱ŋ mɛ lɛl kɛ use kɛn dee jɛ bo̱r kɛ jɛ mɔ. Bia SPLM-IO bɛ political war bɛ tɛɛr i̱ yɔn cɛ wä cɛ wecdɛ däk bɛ civilian bɛ kä päl bɛ duelkiɛn päl cɛ bi cua̱th bɛ ŋa̱t kɛ go̱o̱r ni kuäär but bi dee jɛ bo̱r bɛ jal jal. Kɛ go̱o̱r kɛn ɣöö col kɛn mɛn i̱ ja̱a̱ŋ dee jɛ bo̱r ja̱a̱n ɛ lät kä na. Cu party ni cɛ ɣöö ti ɛ party mi dɔ̱ŋ political party thilɛ kɛ thar. Ɛ division rule la kua divide ni kɔn da̱a̱k ni kɔn kɛ kɛ kɔn kul te group di thiɛm thiɛm ni ŋuan banɛ yo̱ guɛl. Kɛ ɣöö nɛ yi te group kɛl dee rɔ kul liŋ di. Kɛ jɛn ku la kɛɛk ɣɔn tämɛ bi na jɛk ti na forum kɛl tekɛ kɛ thousand of. Ɛn forum kɛl kärɔa di forum kɛl jɛk dɔ̱ duŋ Gaa-jaak dɔ̱ duŋ Gaa-jiök dɔ̱ duŋ Lɔɔkä ti ji̱ dee nɛy ti ŋuan ti te ni kɛ ti wä ni kɛ ki̱th ŋa̱n ti ki̱th. Party ni ti ki̱th tha̱a̱ŋdiɛn bä kuac kɛ ti pay cak in guam la liŋ i̱ can rɔ moc party in da̱ŋ ŋuan bia rɔ moc party bia nyuur i̱ lat yɛn ɛ bɛ pa̱a̱th. Kua kɔl a kaŋ. Kɛ ti nyuɔn nyuɔn ti thil luɔt ti ci bi pa̱a̱th. Kä nɛy la tuɔɔk ɔ bä tekɛ party kɛ nɛy ti ci rɔ kɔn ɛ kɛ kumɛ. Ba raan kul jiök ɛ gɔaa ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö ji̱n ɛ ca bi nhɔk mi wi̱i̱ lan ɣöö no̱o̱ŋ na ja̱a̱n ɛ direct but kɔn i̱ tuɔɔk ɣöö bi rɔ moc party bi dun create bi na kul ɣöö jiök ti party mi a lan dɔ̱r dɛ pa̱a̱th cɛ kɔn ɛ kawaii ni. Cɛ thuɔ̱k. Mi ji̱ ram mi dɔ̱r ruac ni wen ba i̱ wee dɔ̱r thuɔ̱k bi na cu kɔr bi rɔ moc party thar ɛ gua̱a̱ mi ɛ Salva Kiir Mayardit thil ɛ gua̱a̱ dɔ̱ŋ wee tuɔm thi̱n. So mi lät kɔn thuɔɔk kui̱c kɔn ca rɔ la̱th kä party kɛl. Thilɛ party ni ti ŋuan mɛmɛ kun a ruacɛ duŋ te party ni ti ŋuan thi̱n ca nhɔk ni ɣöö party ni ti ŋuan bikɛ participate ɛn tɛk dee election dee nhɔk ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Kɛ party ni can kɛ nɛn cɛŋ ɛ party ni ti jiɛn diɔ̱k kɛ te wi̱c ti ca post kä social media wan jiɛn diɔ̱k kɛ te wi̱c tin ci rɔ gɔ̱r. Ɛ ca party ni ti kär rɔ gɔ̱r piny ca kɛ mat thi̱n. Party ni ti jiɛn diɔ̱k kɛ te wi̱c dee rɔ dhil cuŋ dee election lat kɛ ca dee mi pal päl kɛ kui̱ party kä kɛl kiɛ rɛw kɛ party ni da̱a̱ tin te raar jiɛn duŋ. Gat Macar kɛnɛ duŋ Kitgua̱a̱ŋ cɛ rɛ mi kɛn thil kä ŋa̱t thil tɔ̱ kä election ka̱n kɛ nɛn. Kɛn kuɔt ti thi̱n, I don't know. Mi tekɛ thi̱n dee cu jɔɔc party IO, SPLM-IO la duŋ Gat Macar kärɔa jɛn kärɔa gɔ̱a̱r piny. Mi ci nɛy ti jiɛn diɔ̱k mi ci rɔ gɔ̱a̱r piny dee ɔ pa̱k kɛ duŋ ram kɛl. So thiec ɛmɔ thiec ji̱ yɛn Nuɔ̱ɔ̱r kä bia lath ŋi̱th kä duun ɛ gɔaa kä bia duäc ɛ gɔaa yɛn nɛy ti pɛl. Ɛŋu dee pa̱k ɛ na kɛ kui̱ party kä kɛl ɛ ba election pɛk, election mi tekɛ party ni ti jiɛn diɔ̱k ɛ te wi̱c. Ɛ jɛn ɣöö kɛn party ni diaal tɔ̱ kua ɣöö ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ dee jiök palä nyinkun ŋa̱c jɛ ɛ duundiɛn bi ɣöö fail cɛ kɛl, but mɛn ruac wi̱c muɔ̱ɔ̱n thi̱n ɣöö ɛ jɛn Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Riɛk Macar, SPLM-IG kɛnɛ SPLM-IO kɛn nɛy ti cuŋ rɔ tin ŋa̱c kɛ kä South Sudan. Pɛrɛ ɣöö mi ca Riɛk lony ɛ tɛk i̱ Salva ɣöö bi nɛy ti cuŋ yɛn ya party ni ti rɔ a ji̱ kɛn yiɛn diaal di election dhil la̱t liɛŋ ruac dee gɔaa dee la̱t dee la̱t. Mi ca wee party ni da̱a̱r ɣä ka̱a̱ thi̱n la SPLM-IO jaathin duŋ rikä kä duŋ wut ni mɛ jaathin duŋ Salva Kiir Mayardit kä ca wee kä cuŋ rɔ dee rɔ cuŋ dee election la̱t. Cäŋ ci party ni ti jiɛn diɔ̱k tɔ̱ te wi̱c ti thi̱n. So nɔmɔ nyoth jɛ gɔaan ɣöö ala kɔn kɛn party ni ti nyɔn nyɔɔn tɔ̱ thilɛ kɛ luɔt thilɛ kɛ ba liɛw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä kɛ ti dääk ja̱a̱ŋ ni naakɛ pal ni kɛ. Canɛ rɔ dan mat kä kɛɛl. Canɛ rɔ mirɛ ni ɣöö kɔn Nuɔɔrä bä kɛɛl mɔ bä bɛ kɔn naŋ kä ɣöö ban te kä kɛɛl. Ŋa̱cnɛ jɛ gɔaa ni ɣöö bä kuäär ca ja jek kɛ at one ɛ nɛy ti cop wäl kiɛ wäl ɛ wä nhiam. Ci kɛn kuäär dee jek kɛ ruɔ̱ɔ̱n ɛ kɛɛl mɔ kɛ jɛn wec ɛ kɛɛl ɔ bikɛ a kua̱r. Ɛ jɛn kun a lɛ ga̱a̱c kɛ jek kɛ Salva Kiir Mayardit kä ɣöö jɛn nhɔk ɛ ɣöö ŋɛɛ jɛ president ɛ kɛɛl kä cɛ vice president wä ni ɣä nɛy ti ci thia̱k ti ŋuan. I̱ kɛ kua̱r ɛ rɛw dɛ kɛn diaal kɛ nɛy tɔ̱. So kɛn tɔ̱tɔ̱ nyoth jɛn ɣöö kumɛ South Sudan ɛ fake government, ɛ kumɛ lɛ la for kɔp mi ka̱a̱ŋ ni na. Lät ni ti thilɛ thuɔ̱k mi ti rɛydiɛn. Inɔ. Ɛ ko̱ nɔnɔ go̱o̱rɛ jɛ kɔn Nuɔɔrä. Banɛ ro̱o̱dan dhil mat kɛɛl. Banɛ caran mat kɛɛl, banɛ party, banɛ woc wi̱i̱dan, banɛ lɛt kɛ kɔn Nuɔɔrä, banɛ rial kɛɛl. Banɛ loc kɔn regional party dan i̱ nak kɔn kä Juba kɛ 2013. Banɛ dhil support kɛ ɣöö ca kɔn näk ɛ jɛ. Nɔmɔ jɛn bi kula gɔɔyɔ min bi kɔn kula luäk. Mi wä kɔn tekɛ kɛn different party ti ŋuan yan lɛl thil mi lät kɔn ɛn kɛ cär kɔn nɛy ti deth bärmil pi̱w mi thar a wuɔth. Mi la kam kɛ yɔ̱ŋ yɔ yɔ̱ŋ kä buur kɛ deth pi̱n bɛ mi rɛt lath ni wa kä duɔr mi thar a gul wuɔth ba yɛ ŋa̱c cɛ gul yɔ̱ŋ gul ŋiɛth ŋot gɔaa ba naŋ gua̱a̱n di ŋiɛth rial kɛ thin. Mi yɛ te thin la deth ni mɛ ba wäär ba yɛ lath ni gua̱a̱ yɔ̱ŋ ŋa̱c jɛ cɛ bi luaŋ ram. Jɛn cɛ kɔn deth kɔn bärmil mi thil pi̱w pi̱w. Inɔnɔ kɛ ram ɣɔn ɛ thɛc ɛ kiir mi lony mi tekɛ lony mi di̱i̱t thɛc ɛ pikɛ raar dɔ̱ bikɛ thuɔ̱k in diaal kɛ jäk. Jɛ lat ɛ lät kɔn. Kɔn cuarɛ rɔ̱dan wil kä party ni different political things. I̱ tëëkɛ Salva Kiir bi ŋɔak nööŋ ci mi nɛn kä ji̱ mac wut i̱ ba yɛ nööŋ caar ba yɛ nööŋ mathur kac kɛ kac ti te ni run i̱ wɛl diɔ̱k ca ŋɔak nööŋ. Ɛ cɛ lɛ nööŋ ni na ɣöö kɛ nɛy tëë kɔn ëë kulɛ ben ci kɔn ji̱ mac wut. Organization di kɔn kulɛ bɛ luäk ca MSF mëëdan ca lɛp MSF in di̱i̱t kä mac wut. Ca duel gɔr bä ca lɛp te far jiäkni nyuɔn nyuɔn thi̱n kä organization in lɛt te ci kɛ jiɛn ko ca Salva Kiir lɔ kɛn ci Salva Kiir ruac na liŋ. Ci rɔ woc cia duɔth kɛ buɔth in ta̱m. Te gaatkun diaal mi wa lar jɛ ŋa̱th thil gat kä kɛm mi dee ku ben gua̱a̱ dee lar gaat kɛ ka̱a̱ŋ gua̱a̱ gɔr kɛ thi̱n gaatkun diaal ka̱a̱ kɛm ni kɛn diaal. Bi ben nyuur kä gatdua kä kɛm bi lat i̱ ji̱ raan kumɛ ku ji̱ la raan kumɛ dee kä gatdua refugee. Ti raan kumɛ dee wä kä refugee camp mi nhɔk kumɛ jɛ ko̱ jɛn kuäär ɛn ku yɛl nhɔk jɛn te wi̱i̱ kɔam. Ɛŋu lɛl gaatkun te raar. So nɔmɔ baŋ nyuuth jɛ ji̱ raan thil i̱ car kui̱c ŋɔak mi te gatdua kä kɛm kä wi̱i̱ mi nyuur i̱ ji̱ raan kumɛ ma thil mi ŋäc. Thilɛ mi ŋäc. Ti rɛy kɛm ji̱ refugee ko̱n wä te gɔl wä refugee ji̱ refugee ko̱ gɔl ciek kɛn gaat kɛ la puɔ̱ny mi tɔ. Ɛ ji̱ refugee kä ji̱n dee ji̱ refugee kä at the same time bi wee ku mɛn ku ilɛ la refugee ku i support. Ji̱n ram mɔ ji̱ ram mi tekɛ ala fight mentally. You are health pɔl ŋiɛth wä puc. Kä kɔn ji̱ mac wut diaal dee kɔn cua nɛy ti jiäk ŋiɛth diɛn kɛn diaal dee ŋiɛth.